Хакасиядағы оол-хыстар чуваштар чирінең айлан килділер. Чебоксары городта тӱрк чоннарның иң хыйға, ӧткін, харасхах чииттері, прай 180 азыра кізі 20 аймах-регионнаң чыылысхан. Тиксі Россиядағы тӧртінҷі форумны национальностьтар киринҷе федеральный агентство иртірген. Хакасияның национальный паза территориальный политика министерствозы анда аралазарға тоғыс кізіні ысхан. Андар хатығ таллағны ӧӧнінде Хакас хазна университедінің студенттері, ідӧк «Асхыр» чииттер пірігізінің араласчылары иртіп алғаннар. Татьяна Чепсаракова тӱрк чоннар алтыны чыылығға пӱӱл ікінҷізін чӧр килді. Анда ол саблығ учёный Николай Катановтаңар проект тимнебізіп, форумға сығарған. Сағын алғам проект Николай Фёдорович Катановтаңар, «Возвышение Катанова» адалча. Меге уғ даа полған ниме, ачырғаныстығ, пасха тӱрк чоннары Николай Фёдорович Катановты пілбинче, кем андағ ол. Мин анаң оларға чоохтаам, кем андағ ол, олар постары интернетте кӧріп, я, анаң тіпчелер, хайди піс аны пілбинчебіс, я, ниме, а ибзер парып, піс аннаңар прай хығыр поларбыс. Чииттер чорығы уғаа тӱзімніг полды. Москвадаң сығдыратып республика ӧмезін махтааннар. Хакас оол-хыстар форумда ӧткін араласханнар, кӧп наа піліс алғаннар. Ол санда президенттің грантын пазарға, пасха тіліг чоннарнаң пілізерге ӱгренгеннер. Чииттер чағын танысчаңнар тіп, делегациялар араласчыларын аймах ӧмелерге чарғаннар. Прай 15 команда тӧстелген. Хайзында даа Хакасиядағы чииттер постарын уғаа турыстығ кӧзіткеннер. Уғаа чахсы, что пістің республикада пір чииттер, хайзы хакас тілін чахсы чоохтанчалар, постарын чахсы тудынчалар, хыйғалар, ӧткіннер, и чӧрчелер. Піс ӱгреністіг, что мындағ, ниме, оңдайлар пар, ӧспізерге, и тоғас полчадарға, и анаң андар вот пу чииттернің проекттерін чуртасха киріп одырарға. Хакасиядағы национальный политика министерствозы гранттар марин чылнаң сай иртірче. Пӱӱлгі марығ салтарына 29 проектті толдырарға 4 миллион салковай кӧріл парған. Тӱрк чоннар алтыны форум соонаң ікі проект чуртасха кирілген. Чапсых сағыстар полза, министерство ахчалығ полызығ пирерге тимде.